Assut. Ullumikkut ullooq qanormaa. Sisamaat. Assaa kiisa ulluarutilerpunga. Susassaaleqeqatta aamma kiisa nujakka perlaasalerpakka. Aamma ilissi perlaasarpisi? Kisianni nalunalaarpunga. Uanga nalunartilaarpakka. Tassa ullumikkummi tasussaagut. Kisianni nalunngilara imaattoq qanormaa. Mekuari saneqqutiliivillugu assaa malugisinnaavara soorlu kiagukkaluttuinnarlunga assut mekuari kissartarnermi kisianni aamma ilaatigut nillertarpoq. Soorlu maani. Kisianni tassa qanilliartuaarusaarparput. Aamma suli paasisaqanngilagut sussanerluta. Qanormita. Immaqa takulaarsinnaagaluarparput assitaa, ilaa. Tassa mekuari qalipaateqarpianngilaq. Qasiusalluni. Aammalu kissarnermi. Naluaraluunniit qanillivallaarsinnaanerlugu. Immaqaluunniit tikissinnaanerlugu. Qanormita. Aamma assitaatigut takussi, immaqa aamma takussuarsi. Assitaatigut takullugu, ilaa, qinnguartarutsigu. Takugutsigu. Qasertukkuiyo. Immaqa qanillilluarutsigu qalipaatiginnerulissaaq. Immaqa Robert aamma aperisinnaavarput. Sussanerluta. Immaqa aperigutsigu. Ups. Robert. Robert, naalaarpit? Ullumikkummi tasussaagut. Kaffiinungulerpoq. Issakkalu. Ulloriamut nalunaannginnassaagut. Ulloriaq mekua tikilerpat sissulerlugu seqinermut qanikkami. Taava seqinermut nusussisimannginnera sakkortooq tigoriaannaavaatit. Ui. Eqqaamallugu aamma uumassuseqarnissaa ilimanaataa annikitsuaraavoq, kissartorujussuugami nillerlunilu. Mekua ullooq assut kissarpoq. Tunua ikki. Ui, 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 ui. Kisianni seqinnisaarusukkuit kaffitut qernertormiunngorlutit ajorunninngilaq. Ui. Robert aamma immaqa ullormut ulloriaq suliassaa immaqa. Ui, ui, ui. Oqarfigilaarani. Ui. Allalaarani. Puitunermut Robert taanna. Ima aamma ilannguteqiuk aaqqissuussilaassasoq. Aa, ui, ui. Filmiliutikkut takugakku. Eqiaasiinnartaarsinnaanngilaq, ilaa, kusanassaaq. Suna tamaat soorlu Paris. Saa. Aasina iluarsaasequaa. Ilissi aamma iluarsaasineq eqiagilaartarpisiuk? Uanga ilaatigut, kisianni amerlanertigut. Kisianni pisariaqartarpoq iluarsaasinissaq. Kisianni eqianalaartarpoq ila. Kisianni aamma peqqinnarpoq. Io. Kisianni ila. Kisianni. Immaqa iluarsaasitinnanga. Tassa unaasiit fokuserumajunnaarpoq. Hallo? Ha? Hallo? Hallo? Aajuna. Tassaana immaqa ila uagumma Robert tusaannginnerani. Uagumma secret missioneqarpugut ila. Tassa uumasunik avataarsuarmi nassaarnissaq. Tassa aliens. Tassaana eqqartulaarusullugu mikigallarama immaqa arfinilinnik ukioqarlunga. Aneerlunga unnukkut, illutta eqqaani aneerlunga unnukkut. Qila isigalugu qaamasorujussuarmik, sukkasoorujussuarmik takusaqarama imatut. Taava taamaariarluni arriillilluni. Taava qanilliartorluni. Taava tassanngaannaq kisianni imaattuusinnaannginnami qanormaa. Timmisartoq. Timmisartuusinnaananilu taavalu qaammataasiaannginnami. Ila qaammataasiat aalajangersimasumik ingerlaarusaartarami. Taavalu ikittaartarlutik. Taava tassanngaanniilli eqqarsalerpunga. Immaqaana aliens ila, immaqaana uumasut, uumasorujuit, immaqa uagutsitulli. Immaqa haluulaartut, saneqqutilaarlutik. Tassanngaanniilli tassa ujarnanerusulerpakka aliens. Kisianni massakkut aamma seqinermut qanilliartorpuguma. Tusaavisi oqartoq qanillivallaassanngilasi nusussusimanninneq sakkortuugami nusutseqinaatit. Kisianni paasinarpoq aamma malugalereersinnaavara kissarnerusoq ila. Tassa. Atagu qanormaa silatumaat takusussaavarput. Ila. Atagu immaqa silatut takugutsigu. Qanormitaasiit oqaasissaqarpa? Tassa ullumikkut seqineqarfitsinni planeti seqinermut qaninnerpaaq sammissuara. Aamma mikinerpaavoq taanna seqineqarfitsinni. Ateqarporlu Makua. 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 Aqippa. Api. Tassa immaqa Makua taanna mikisunguuvoq. Qaammatitsinni anginerulaalaaginnarluni. Taava Makuari kiattupilupilussuuvoq aamma nillertupilupilussuuvoq. Tassa ullukkut 430 grader qaangertaappaa kiattorujuulluni. Assorsuaq. Sweet. Ajunngilaq. Taava kiangaarami 430 grader sinnerlugu kiattarpoq. Kiattupilussuulluni. Taava aamma unnukkut nillertupilussuusarpoq. Tassami minus 180 grader tungaanut issitsinngisarpoq. Issittupilussuuvoq. Taamaattumik suli tikissinnaanngilarput atortoqinnginnatta taama torraatigisuni Makuarimi. Taamaattorli aallartitsinikuupput soorlu Messenger Makuariliarnikuuvoq, nakkarnak. Makuari, qoo. Makuari nakkarnikuuvoq. Makuari, Messengeri, Makuariminnikuuvoq misissuiartorluni. Taama atili avataarsualiaattaa robotti. Taava aamma kaavittarpoq arriitsunnguamik. Tassami ila nunarsuatsinni ulloq ataaseq akunnerit 24-asarput. Tassa nunarsuarput kaajallattarpoq ataasiarluni akunnerit 24. Kisianni Makuari arriinnerujussuugami aatsaat ullut 59 qaangiukkaangata kaajallassimasarpoq. Taava imatut isumaqarpoq: Makuarimik ulloq ataaseq ulluni 59-inik sivisussuseqartarpoq. Ila ulloq takiuna. Taavalu ukioq ataaseq sivikitsunnguusarpoq. Seqinermummi qaninneerugami kaavittarneraa taava ima sivikinnerusarluni. Tassa uagut nunarsuarput seqineq kaajallakkaangatigut ataasiaq ukioq ataasiusarpoq. Taava makuarimi ullut 88-it qaangiukkaangata kaajallassimasarpoq. Taava tassa ukioq ataaseq ulluffiit 88-iullutik. Inuussioqattaartassagaluarputit ima makuarimi. Aamma paasineqarsimavoq sermeqarporooq makuarimi. Kiattorujussuusarpoq kisianni alanngortaqarami, alanngoq, ja, oui. Alanngortaqarami tassa seqinerfigitinneq ajortut. Taakkuugooq sermiupput. Taamaattumik sermeq ima sukutertoqarsinnaavoq makuarimi. Tassatu makuarimi paasissutissat taakkuupput ullumikkut ima ajunnginniarisi. Ukuuku torersalaarniarikka, tassa oqarami torersaassassasunga. Kisianni eqqarsaatigerujuulerlugu nunarsuatsinnimita susoqarpa? Immaqa meeqqat takulaarutsigit Ilulissani atuartut immiussinikuugamik uannullu nassiussillutik. Taava immaqa sussappammita. Taava utaqqiisaa iluarsaassininni isiginnaarujoorsinnaavagut. Atagu, takussavagut. Ila isiginnaaqatigissavarsinga. Kalaallit Nunaanni najugaqarpugut. Aajuku atuaqatigut 5. A Atuarfik Mathias Stockimi Ilulissani. Atuaqatitta ilaat Inunnguamik ateqarpoq. Ullumi siullerpaamik qimussimik sukkanniunnermik ilaassaaq. Qilanaarpugut illersoriartussagatsigu. Uanga ateqarpunga Inunnguaq, qimusserneq nuannaraara sukkanarami qimmillu nuannaralugit. Illoqarfitsinni Ilulissani qimmerpassuaqarpoq. Qimmillu uumasuutaanngillat qujigisat. Qimuttuuppulli. Qimmit tamarmik pitunneqarsimasarput piaqqat kisimik pinnatik. Perlilertuaannartuupput nerukkaatissanillu nerisinneqartarput ilaatigulli aalisagartortinneqartarlutik. In the Middle East. Pissangaarsuarpunga qimussimik sukkanniuteqataassagama. Anaana najangalu isiginnaariassapput. Neriukkaluarpunga ataata aamma ilaassasoq. Ataata qanittukkut peerunnikuugami. Ataatalu sorpassuarnik sammisaqartarnikuuvunga. Eqqarsaatigisaqaarasi. Atuaqatigiinni kisiartaallunga unammeqataassaanga. Kisiat tamangajammik takkunniarput qiimmassariartorlunga. Nuannareqaara. Tamatigut meeqqat sukkanniukkaangata inuppassuit aggiasarput. Siullermeerlunga angunniartussaavunga. Neriuppungalu pissartanngussallunga. Atuaqatigiilluta Inunnguaq qiimmassarlugu nilliaffigissavarput atuaqatigigatsigu. Inunnguaq, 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 Inunnguaq. Inunnguaq, Inunnguaq. Inunnguakkut aallarpata ikunnarluta appuffissaanukassuugut. 7 kilometerit ingerlasussaavaat. Ajugaasussaq suli apuussimanngilaq. Kinamita ajugaassava? Immaqa Inunnguaq. Naamik, Inunnguanngilaq, Kaappami atilik. Inersimasuni ajugaasoq kisimi persuarsiutaalluni kivinneqartarpoq. Meeqqanili peqataasut tamarmik kivinneqartarput. Tulliuttoq tikilerpoq. Aamma Inunnguanngilaq. Inunnguaq susimasormita? Aajuna qimussaqarani aggerpoq. Inunnguaq ajugaanngikkaluartoq nuannisaqaagut unammisunut isiginnaariaratta. Aammami atuaqatigiilluta ataatsimooratta.